Үтүө сарсыарда! Бүгүн сарсыарда бу группабытыгар наһаа үчүгэй суругунан презентация буолбут. Бу кулууп 200 оҥорбуппар подарок кэллэ, өссө миракл кэлиэхтээх. Гранат буолбуппар 9500 киирбитэ. Ити бэйэм сакаас оҥоромун ый аайы уонна дьоҥҥо кэпсиибин, регистрациялыыбын, үөрэнэбин, ыйытабын. Евдокия Леонтьевнаҕа Мария Прокопьевна улахан махтал. Өссө токен диэн атыыласпытым годовой онно ыйга 25 пиви баал турар, как будто акаас оҥорбут курдук буолаҕын. Онно мин 25 пиви бэйэм сакаас оҥоробун, оччо 5 пиви буоллахпына, бэйэм киллэрбит дьонум сакаас оҥорбуттартан эмиэ кыралаан хамнас биэрэр компания. Саҥа киэни регистрациялаатахха эмиэ хамнас биэрэр, ону тэҥэ бу компания продукцията наһаа туһалаах. Туох да химията суох, барыта натуральнай, муора үүнээйиттэн оҥоһуллубуттар. Бүгүҥҥү күннээҕи улахан сонунум бу. Кыра да буоллар ситиһии буолар бу миэхэ. Эһэ эмиэ дьоҥҥо кэпсээн, бастаан бэйэҕит туһунан бараҥҥыт, ый кыан ыстаатыйар кэпсиир аҕай, сибэкки дуунньа эмиэ. Былырыын январь ыйга случайно ковид кэннэ осложнениета улахан ыарыыны диэҥин истэммин, осложнениетын суох оҥоро сыалтан эмиэ случайно бу Вертери компания баарын истэммин регаланан гель сиэммин туһанным. Баттаҕым түспэт буолла, кытаанахтык утуйабын, запор суох буолла, энергия наһаа биэрэр. Мин результатым итинниктэр. Ээ, сирэйбэр папиллома баар этэ, чоройо сылдьар, ону гелинэн сотоммун уонна сиэммин суох буолла. Онтон наһаа үөрэбин. Бу гель сиир кэммитигэр ыраас ууну элбэҕи иһиэхтээххит, ол ыраастаан таһаарар шлактары уонна прочие мусор из организма. Ону дьэ сомнумаҥ. Йод тиийбэт буолан араас ыарыы үөскүүр эбит, оттон бу гель йод баар органическай, то есть из растений. Причем перезировка хаан да буолбат эбит. Организм төһө наадыйан эрэллэр эбит, организммыт өйбөҕө, ону биһи араас туота суох астарынан симдэсим. Куртах быарын туристаама хайыы ыалдьан биллэрэр буоллаҕа дии. Онон, эһиги бу компания таба тайыммыккытынан үөрүҥ, туһаныҥ, үөрэниҥ, элбэҕи биэрэр компания бу. Университет диэни ааҕыҥ, личнай кабинеккытыгар. Киһи доруобуйатыгар хаччыны угара ордук, профилактикаламмыт ордук диэн Борисова Лена Николаевна группабытыгар суруйда махтал махтал Лена махтал.